Vekemeri yechae nigo bono batwara igikaro kia bene na batenderi be factory ya Itumbe hase bono banyare koba bakomurekera okonyora wainse nonya nabo nigo bono basemigwa buna enchera babwente koroeseria echae yabo buya kubwatia amachiko yogotora erio kwene kia nkonyora bare rigesa rironge nigo baburiwe kogenderera noboremi obwo hase eserikali ya county ya Kisii erache kubasira ase okoba embusuro. Thank you. Na kitu akolete tumanye na bonus to chikobanga kingana. Again, don't tell me that mwate everyone you share register. I don't know whether you understood it well. Yangira nelina inda. Chibe sanjile chi abere chi gwaka nchiko ku dividend. Ichigo chicha cyanyora nkimanye cyesi kigochi. Ibe se kina achire asechire kiganyete yakagete weka chirane gochia Central Depository. Sauli manyene obolire. Ononga netina morega igabuna banya committee chairman secretary esemo kwira na gochi. Enda muri ya list ye mu bwate yabalemi bayino abantu mbarora abande basirete kale kinambe ekinde kire dormant. Oyo bono osirete still kibasirira ngo kigoto mu gochi sale akini oneta yo gochi yabo. Ebintu mbiro na aligarete. Ebintu ebingesa. Lakini most importantly no kuganyo mondo korukomo lembi wechae. Amanyenge jane ya kalete. Ne kero ya beiri yao. Oche factory omanye factory ya kalete. All what we are saying otoko sababa na abamintu bakolega sia ne chi manager atwara omukia atoroserie chaengia to na mwiwa echae ito na mache na Itumbe tubwate okogurwaye kuri iguru emechando tubwate ndubwate chae so abalemi bamintu tunenwa abakubwa babalemi omaite inu ninu abantu bali boli mubwate meaning asobole mibole wechae. I'm requesting you, please. Ila nagalika tebi abalemi baito kuyaiga yechae yo yataga echae